Perkenalkan, nama saya Putri Safira Ramadhani, santriwati Darul Matahfiz Quran Ummi Mujahidat Aisyiyah Kabupaten Wajo. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadana syahra siyami lil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Jamaah tarwih yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga masero malebbi ripapole ri lalenna iye wettue, sangadinna natopada engka maneng sukkuru lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engka mofi nawerekki ri lalenna iye wettue, teppe mattugengka ri lalenna atitta, engka mofiki nawereng umuru, engka mofiki nawereng tubu majjappa nennia adisi-disingeng, sehingga yakkalejangeng mofi ajeta ri lalenna wettu mabbarakkae. Salawat nennia pappassalama lao ri ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ye mancajie appacaireng malebbi ri lino lettu ri akhirat matu, insyaallah. Jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ri lalenna wettu mabbarakkae, piminasa rampengekki seddi ada-ada passingerangeng, terutama untuk saya pribadi, iyanaritu manusia yang rugi di bulan Ramadan. Jamaah sekalian, naleng mofiki kesempatan Puang Allah Ta'ala siruntu ramalangnge taungnge adalah nikmat yang sangat besar. Magi to makkeda nikmat yang besar, engka dua passabarenna. Nomoro seddi, nulle mega silessureng selletta ri saliweng, lao mofi kasi siruntu uleng ramalang, naiyakiya cappuni wettunna tuo ri lebo'na lino. Nomor dua, alasan yang kedua, karena bulan Ramadan iyanaritu uleng kaminang malebbi, uleng mabbarakka, uleng addampengeng, bulan di mana ibadah-ibadah yang kita lakukan di bulan ini akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah tarwih yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu siapa manusia yang rugi itu? Niga pale iyaro tau rugie? Maka najawab Nabitta ri haddese'na, Bismillahirrahmanirrahim. Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan, tsumma qabla an yughfara lah. Artinya, celakalah seseorang, marogi seddie rupa tau, narekko siruntu'i uleng ramalang, gangkanna cappu uleng ramalang, naiyakiya de'pa yaddampengi dosana ri Puang Allah Ta'ala. Jadi manusia yang rugi ialah manusia yang bertemu dengan bulan Ramadan, tapi de'pa yaddampengi dosana ri Puang Allah Ta'ala gangkanna cappu uleng ramalang. Jamaah tarwih yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala.